tere , kallid külalised . Rõõm teid näha . nii , on tore pidu , eks ? kohe läheb veel toredamaks . meil on nüüd selline ülesanne teile , et teie nüüd tõusete kõik püsti . nii nagu igas korralikus peos on liikumine selliseks . olete nüüd istunud küll , nüüd tuleb liigutama . millest see klass näitab sulle ette ? viis sellist lihtsat liigutust ja siis läheb tantsuks . poisid võtavad ühele joonele , sinise joone peale . aitäh . nii , esimene liigutus . teine liigutus . kolmas liigutus . teete täpselt nii nagu oskate , nii nagu jõuate , kui valesti läheb , jääb pooleli , teed taga edasi , peaasi , et ei loo . nii , neljas . ja viimane , viies . nii , oli ju lihtne ? mul ei jäänud meelde .